Vanuatu hemi hom kantri blong mi, mi laekem tumas, hemi paradaes ples, i gat sanbij, gat bus, gat fulap frenli pipol, smaeli pipol. Bat iven do we hemi paradaes, be i gat sam difikolti we mifala i stap fesem. Nem blong mi Carlo James. Mi wok blong projek blong pikinini toktok. Carlo is a good man. You can see by his face, his heart, that he doesn't go for money. He wants to change lives of children with disabilities. And these children should be heard and they should have that opportunity to be heard. Long wok we mi stap wok long hem, mi laekem blong mi helpem ol narafala pikinini oli save faenem wan gudfala laef mo liv fri long ol komunitis blong olgeta. Men pat blong wok ya nao hemi blong lesen long ol voes blong ol pikinini mo drims mo hops blong olgeta. Ol faendings we mifala i karem, mifala i karem blong serem wetem ol gavman mo NGOs blong oli save provaedem beta sevis i go long ol pikinini wetem disabiliti long ol rimot erias. Iven do we hemi gat ol disabiliti, be hemi enjoem laef, hemi hapi taem mifala i visitim hem, hemi glad oltaem. Mo hemi enjoem skul blong hem. Mo hemi mekem ol komuniti blong hem oli hapi oltaem blong gat visitas we oli stap kam visitim hem oltaem. Vanessa, Tia, mi no gat sista, brata nomo. Mi gat bubu, gat mama. Mi laekem raes. Mi laekem sista blong haos. Mifala i krietem sam tul, sam aktiviti we blong mekem se mifala i save lesen long voeses blong ol pikinini. Karem yelo i kam. Afta yu karem. Tru wanem? Yu nomo yu jusum wanem we yu wantem. Wanem pikja we yu wantem. Kalo i dro tri, afta dak, afta trak. Hemi laekem droem trak. From hemi laekem se wan dei bae i mas gat wan trak we bae i transpotem hem i go long skul. Dadi blong mi soltaem i wokbaot. Dadi blong mi i pusum mi 1 aoa kasem skul. Pusum mi long wota. Sam papa pikinini olgeta olsem ol disabiliti, be naoia olsem oli luk mi we mi lavem Vanessa. Mifala i gat pulap nao, mifala i laekem ol disabiliti blong mifala nao. Mi wetem mama blong mi olsem mitufala i Skul i impoten. Mi lanem plante samting. Den bigwan kam tija. Gat tija disabiliti. Mi gat fren long komuniti stap helpem mi. Ale, yu Margaret. Oke, and mi ting se wetem wok we mi stap mekem olsem mi kontribiut plante long sosaeti blong pipol wit disabiliti, and mi ting se bambae hemi konvinsim ol nara pikinini long fiuja blong oli save gat job olsem we mi mi gat. Olsem naoia olsem mi save tekem evri opotuniti blong mi save help long ol awareness so that long fiuja i save helpem ol pikinini blong fiuja blong olgeta oli save. Alinet hemi wan pikinini we hemi blaen. Hemi bon wetem disabiliti blong hem. Fastaem we mifala i mitim hem, hemi glad blong mitim mifala. Nem blong mi Alinet. Mi stap helpem mama blong mi tu blong stap kuk. Mi wantem stap long ples ya from mi laekem haos. Mifala i gat boskap be mi fraet long hem. Mifala i gat dog. Ating oli kilim hem nao. Mi wantem kakae banana wetem raes. Mi laekem we hem stap kam lukim mi. Mi laekem hem from mitufala i stap wokbaot. Hem tajem ples ya. Luk ya. Ples ya hemi wan hol ya. Stret. Tajem, las wan. No, hemi kamaot nao. No, tajem long ples ya. Finis. Finis. Mo taem we hemi pusum han, han blong hem i go long bak, hemi grabem wan samting insaed long bak, hemi deskraebem semak olsem we yu stap luk. Kokonat. Kokonat. Mango. I stret. Drim blong mi long fiuja, mi stap tingting se sapos olgeta olkaen pikinini olsem oli gat ol spesel tija we, ol tija we oli gud, oli save lanem gud olgeta. Mi wantem kam wan tija. Mi mekem basketbol ol pikinini, olgeta sapos oli hangap kam long skul, bae oli hangap aotsaed. Ale, bye bye. See you. Woman blong mi i go bonem bebi long hospital, mi ting se bae hemi semak olsem mi. Taem we mi bonem finis, ol nes oli singaot se, woman blong yu i bonem bebi finis. Taem mi ran go insaed, mi jekem ol bodi blong hem, fingga blong hem, be hemi nomol nomo, so mi glad. The way mi go long komuniti, mi tritim ol pikinini long komuniti, mi hao we mi I stap semas mi kea lo pikinini blo mi lo hom, mi respektem hem, mo mi enjoem taem blo mi blo plei wetem ol pikinini mo mekem se mi bildimap wan gudfala rilesensip taem we mi enjoem taem blo mi wetem ol pikinini lo komuniti. Kala grin. Oke. Stret. Wanem ya? Wan sel. Ale. Ale i droem wan apol. Dad blo mi, mi raet lo pepa wetem pen. Pen mi save raet lo han blo mi lo sanbij. O, P. Leta P yet, maybe. Leta P. Kala stap kam mekem, kam mitufala pleple. Hem man gud man. Louis hemi laekem Kalo tumas. From we Kalo hem nao hemi fes wan blo taem mifala i stap lo haos lo ples ya, hemi kam kamaot. K. F for? F for flag blo Vanuatu. F for flag for Vanuatu. Mo taem Kalo i karemaot ol pictures i soem lo hem, mi luk hemi wan learning blo Louis we Louis i stap lanem ol nem blo sam samting we maybe hemi no luk yet be hemi kam blo rialaesem mo hemi kam blo stap talem nem blo olgeta. Bigfala plen wetem smol plen. Gud, naes. Mi wantem wan trak. Go lo skul. Mi laekem brata blo mi se mitufala stap daon lo bakegen, mitufala stap. Mi laekem swim lo solwota. From mi stap sakem leg blo mi. Mi stap karem tufala olsem lo komuniti blo mi, oli bin talem nogud tufala fastaem. Be bihaen naoia mi luk olsem bae tufala i kam wan rol model blo komuniti blo hao bae sapos wan lo olgeta lo komuniti i gat wan disebel, oli no mas neglektem lo famili. Oli mas lukaotem tufala olsem we yumi ol nomol being. Mi hop se bae lo fiuja bae evri samting hemi ol pipol we oli nomol oli bae oli lukluk gud lo ol pikinini wetem disabiliti. Mo oli no save tritim nogud olgeta, oli tritim evriwan hemi kam ikwel.